Yavaş yavaş, acele etme, yavaş yavaş. Tamam, şöyle kaçın. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş, acele etme, bekle. Alkışlar, alkışlar. Çocuklar yavaş gelin, ben geri gidiyorum bak. Gelin, oynayalım. El kol hareket yaparak sen de. Biraz oynayarak gelin, oynayarak gelin. Evet, evet. Biraz yavaş gel.
Ben geri gidiyorum. Yavaş dur. Kaç kere söylüyorum.
Hastayım sana böyle hasta.
İkinci kat. Girişler ben vakit yaşayayım. Dur açalım ondan abi. Çuri den çuri. Hadi açın da bakalım gösterelim. Gösterelim belirlerimizi. Hadi. Kameranın önünde durmayın. Bak o tarafa geç. Açın da nasıl bana? Camları kapatsanıza camları. Kaç abi? Çocuklar. Anne, bu da peynirsiz simgeli. Bu da peynirsiz. Bu da şalvar. O kadar bir dakika, yavaş ol. Bu da şalvarı. Daha kendaki kava. Gelinimizin Hayır, hepsi değil onun. Tamam hayır o zaman. Sen gidiyorsun hayır. Tamam olsun. Niye taksın sen o zaman? Olsun bir olsun abi boş ver. Abi ihtiyar insanlar aslında götürecekler. Bak gelinimizi bak türbetisi. Allah geçirmesin diye. Kader versin ya. Allah 5 tane gözün versin ona. Evden versin ona zengin olsun. Bak çekim yapamıyor. Biraz geri çek. Allah bir Makyaj malzemesi. Bak bu da damat İbrahim. Diş macunu. Tarak. Diş macunu. Bu ne? Düzeni. Abi tamam sepetli. Tamam sepetli işte. Makyaj malzemesi. Bu da Diş parlatıcı. Şuradan hepsi Bu sağ. da çikolatası. Çikolata seti. Çekirdeği, fındığı, fıstığı, gelini. Ben getiriyorum kadın mutluğunda. Bıçak getirmediniz. Beni çek var mı? Bu da mı patikleri? Burada çorapları. Araba üstüne bayıldım. Böyle çekelim. Kalk yana içsene. Ağızda bulutlarına gezmez. Bunlar çok iyi. Vallahi arkada hareket edemiyoruz ki. Hadi dur da Gerçekten dünür şehirde çıksana abla. Evet bakıyorsun. Çekime diyor geç kalıyor bak. Tamam. kardeşler ablalara kaldı. Dur.
Ablası. Abisi fotoğrafçı değilim. Diş çekimine geç kalacağız. Babam çağırıyor. Tamam çeksin başkanım. Kadınlarla uğraşın diyor. Vallahi. Selamünaleyküm. Biraz sessiz. Misafir kabul ediyor musunuz? Biz DOİ.g.o.paşa'dan geliyoruz. Kız var, siz de onun çocuğunuza isteyeceğiz Allah'ın izniyle. Songül kızımızı istemeye geldik. Hayırlı olur. Çocuklar Ablalar TikTok biraz ama. bizler de büyük olarak istemek Allah'ın emrini çatmak düşüyor. Müsaadeniz varsa Allah'ın emrini çatalım. Madem bu genç birbirini sevdiyse müsaademiz var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. İhdine sıratel mustakim. Sıratel lezine enemte aleyhi. Gayril mağdubu aleyhim veleddallin. Amin. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızımız Songül'ü, oğlumuz Caner'i istiyoruz. Verdim. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızımız Songül'ü, oğlumuz Caner'e istiyoruz. Ben de Allah'ın emriyle verdim. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızımız Songül'ü, oğlumuz Caner'e istiyoruz. Allah'ın emriyle verdim. Şartlarınız varsa başımızın üstüne. Bizim şartlarımız var. Bilmiyorum kaldırabilir misiniz? İnşallah kaldıracağız Allah'ın izniyle. Cemaat da biliyor belki buranın durumunu. 60 kilo et. Aldık, kabul ettik. 40 tane sıradan don. Baş üstüne. 30 tane unu don. Elyaf. Yatak yorgan yapmak için tamam. 70 kilo. Aldık, kabul ettik. Ben de verdim gitti. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Düğünümüz, bir evladım daha var. Onu verdikten sonra düğünümüzü yapacağız. İnşallah, inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Amin. Örnek olacaksın. Paramız yoktur. Helal olsun. Çek bizi kameracı çek. Bizim mahallemizde başka bir yer çıkarttı. Onlara kaldı. Ondan mı?
Yoksa dersin bu mermiyi kafana. Herkese güler sallama. Gidere gider hani bilirsen canım. Helal Köfte Bey. Evet abi. Doğru 6 kilo. Yasasızlık yapıyor. Yasasızlık yapıyor adam bağlı. Yasasızlık var. Toparlı. Bayramın 3. günü. Doğru gel devam ediyor. Hiç hazırlık yok mu? Fullüz abi diyorum. Fullüz. Ağustos'a kadar. Ağustos'a kadar vardı. İç baba iç suyunu iç. Sen biraz mahcup, pek utangaç şu
şu gönlüm beter olsun. Hayallerimiz gerçek, mutluluğumuz olsun. Evimizin neşesi, yavrularımız olsun. Güzel kadınım, hak nefes verdikçe her zaman yanındayım. Duruşu dolmuş herkesten başka. Onu ilk gördüğüm anda düştüm aşka. Bir bakışa reddeden güzel hak nefes verdikçe her zaman yanındayım. Duruşu dolmuş herkesten başka. Onu ilk gördüğüm anda düştüm aşka. Bizi çek. Düğete yapıyor mu? Gibi saplar başka başka. Allah geçirmesin. Hadi yenge. Dondurun tatlıları iç. Bir tane güveç tabak verir misiniz? Al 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 al. Amsa. Hadi. Ya de peçete satın. Anasını ya. Var mı da? Abla yenge. Abi şimdi dur gebrini bir çek. Kutu ömür abi. Güzel duruyor mu?
Hala mı çekemiyorsunuz? Hala mı? Hala mı fesatsınız? Hala mı? Alem kuduruyor. Kuduruyor. Kızlar biraz açılın. Kızlar açın biraz. Yalnızca araç kullanma yapıyorduk. Bakın. Tamam çektim abi yeter. Burada. Hayırlı uğurlu olsun. Bak bebeğimiz burada. Kucağına alsın. Dönme, Sinirson. Amcası. Sadece bebeğe. Kuğududuk. Ama tamam dedim. Bunlar da böyle bir çek. Bunlar da yeni evliyim. Yazımızı da çekmişsin. Buradan olur. Hayır çeksin. Hadi. Hadi dur yüksek başlı görünce. Gelsene. Gel çekil. Beni çek. Ben çekeyim. Dur abi dur biraz. Gel çek sen böyle. Gel sen de böyle gel. Çekin. Gel bu tarafa çek. Hadi sen bak bana gel. Gerçeklerim büyük Dur biraz. Gel. Yemek sakin var yani burada öyle bir şey. Beni. Kim var aşkım? Gel. Beni çekeyim. Kızanları yok. Hadi gel hadi gel. Gel böyle. Gel yanımdan hadi. Çek hadi. Gel kavuşamasın. Damla gel. Gel benimle. Gelsene. Hep içeri gördüm. Hadi gel. Gel efendim. Burada damla. Gel kızım. Gel damla. Dur çeksin bunlar. Tamam. Bunu da sonra abi gideceğiz zaten hadi. Damla dedi. Damla dedi. Gel sen. Bu yok Bu son tamam. Tamam git. Aynen. Gel tamam gel böyle kal. Böyle kal böyle. Bana 8 ben ne yapalım? Size vurdu. Ben mesaj çekildin mi? Yavrum bayağı ne yemesin? Gel bakalım ya. Düşecekler bir yere bana düşürsün ne bileyim. Abi bizi abi kameracı sadece bizi çek. Bitti bu son çekim. Yapma. Bu son çekim. Kapattık tamam. Kadınlarla uğraşıyorum. Abi diyoruz ki yukarıda kaç tane çekim? Resim çeksen. Çok çek.
Kameraya bile aldırmıyor. YouTube'a değil abi siz flaşa yapıyorsunuz. YouTube'a atma. Bir nasıl çektin? Hayır mı? Hadi o. Kimin? Hasan abi bizi de çek. Eyvallah sağ ol. Sok kapıyı sok onları Bakar abi. Abi gel gel. İnşallah 3 ay sonra kurşun bize gelir. Yok be abi yani biz dış çekime geliyoruz.